Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorór de tamam Rohingya zati ól bála asó buli, Allah subhanahu wa taala beggúnore bála rakók. Aijja Eprilor 19 tarík 2024, mesej yián kemolla buli bórazar hás gorí ze kemor nam loiyum kem yián tok foóñsaile Allar waste beca beci cúkuriya óibo. Kiyólla hoitó gile Rohingya koum inore duniyaittú mithai felibolla ziíne niki sar, zibá niki ARSO terrorist group asé, ítarar loi kemor mazé bála kuwalai tákiyóre tarár fúañti miliyóre Rohingya koumore mithai felibolla sar, ítarar kissú riport ókkol faa giyé onorár muúntu zahér gorim buli acá gorír. Zibá kem 27 Zadimura Cálbagan Zummafarattú kissú manúic ókkol ARSO terrorist group ókkol loi miliyóre ziín niki Laldiyar mazé zaiyóre Rohingyar freedom fighterore attack goríbolla hoi gura gura fuainore 12-13 bosóijja loiyóre gun ókkol átot di doijjar mazé no loi loi duñriyóre gun ókkol daháiyóre duniyair muúntu video ókkol viral gorédde éçe ítara fawang asé. Zibá eggúa Muhammod Juhar kem 27 Zadimurar mazé táke. Zummafara mazé zibá eggúa Yunus Casura Halaiya holiyó sine terrorist group or mazé teyó eight óiyoré ham ókkol gorédde beca beci asé. Zibá niki Inicca Halaiya Suraiya asé, ítar voice ore onorá fúni sailé ítar bútore kessú ziín niki sole cupaiya asé, íte bála kuwalaiyóre, kemor mazé bála kuwalaiyóre táke, lekin ítar bútore ziín niki terrorist group loi eight óiyoré ham ókkol gorér, íin tottoza onorá ítar voice ore fúnile buzí faribá. Añárar kissú gorí no faijjó. Onorá zodi sorkaror maddome giya gorí faron dóile añára ehón taráre ki gorí di fari, añára tarár dháke así, zadirore. Héçe ziín hañsat mazé no bácir, Laldiyar mazé fossím hañsattún uttor hañsat ekkán, uttoror kunat ekkán, uçe mazé maijja ekkán, ar ekkán uttor mikká zargói. Onoráre eddúr gorí faijjí né añára, toi ar oinno gán onorár bebosta ar keéngorí tam añára. Yían onoráre zanai diyé, onorá hoiyó, añára zai saiyí. Héçe añárattú átor mazé power nái de zai. Aró kessú manúic ókkol eight asé, ítarar fúañti ítarar nam faa no za. Sár, me kucíc goríyum, tarár namó faile onorár muúntu házir goríyum. Kem 27or mazé hás gorí ziín niki blokor mazí ókkol asó, onoráttu ziín niki Bangladecór government asé, ítarare inform goró, ítarare report goró, ziín niki zalem ókkolor fúañti miliyóre, terrorist group ókkolor fúañti mili, ítara Rohingya koumore dorbodoror hálotor mazé félai dibolla kucíc gorér, hátta ki Bangladecór governmentor uddú kessú bodnami goríbolla sar, Bangladecór border mazé zodi no mazé báci báciyóre ostoro dahái faredde óite gile, añára endilla gorí larái goríyum, ítara ARSO hoóde ine guzori giyé thaimottú Rohingyalla kessú bálai goijjé de yían dahá no zar. Rohingya communityr torfóttu hámica hotá yíanoré tulí dóre, aijja mor torfóttu hotá yían abar tulí dóra foredde kiyólla, ziín niki kemor mazé tákiyóre tarár loi miliyóre, ziín niki ARSO terrorist group loi miliyóre zulum ókkol goré, Rohingya koumore mithai felibolla sar, ARSO ola ókkole aij foijjonto uggúa Mog maijjé diyó nái, uggúa military maijjé diyó nái. Only be ítara target óiye de freedom fighter zibá eggúa Arkanor mazé oujutot asé, Mog Bormar loi already toiyar larái goríbolla, ítarare maribolla kucíc ókkol gorédde yíanolla Rohingya koum ítarare honódin no sar, yíanolla ítarattu dure táibolla, ítarattu basi táibolla, hár uggúa mozolum ókkol kemor mazé asé de ítarare húciyari diya zar.